জাদু না জাদু এই জাদু জাদু Jora sopai ka takuk song sanguri khalai nani Jora sopai ka bukuk song pakuri shonai nani Jora sopai ka takuk song sanguri khalai nani Jora sopai ka bukuk song pakuri shonai nani Himlai nai thanchani lama khailai nai paithani choba Himlai nai thanchani lama khailai nai paithani choba Jora sopai ka takuk song sanguri khalai nani Jora sopai ka bukuk song pakuri shonai nani Jora sopai ka takuk song sangori khalai nani Jora sopai ka bukuk song pakuri shonai nani Sagno bedo gui rekha boba garale bini nini ani thamsani chobani bag Thamsa ngai choba khaye hano narna hani bagai sagni thynyo diui kelangai Thansha ngai choba khlai hano narnai hani bagai shani thino rewai kelangai Jora sopai ka takuk song sangori khalai nani Jora sopai ka bukuk song pakuri shonai nani Jora sopai ka takuk song sangori khalai nani Jora sopai ka bukuk song pakuri shonai nani Kesa bonaya bufur bonaya Achuk thai bonaya lela thai bonaya Bole kesa bohiya bufur bohiya Achuk thai bonaya lela thai bonaya Sini man thaino se singla sanai tongo nini ani bagai se choba khaina nango Nini ani bagai se bole chiri kongo Nini ani bagai se soba khanya nango Hai bai di o bukuk shong Bai thani choba thangai nai Pai bai di o takuk song paithangni soba thanglai ngai Jora sopai ka takuk song sangori khalai nani Jora sopai ka bukuk song pakuri shonai Medan norok tini bo area odur to dur camping flight to Kamalpur 45 constituency ni Fulshori ni yango Bandarpar area jong joto dor to dor program khlaiga belai khano jorao kha khamsara sere bongkha tini borok simi tini masaya maminga tongya wanji bosongni borok bo amo haino kabang manok nukhung nok kurui hukurui masaya manungya bibrantok laijak belai khano bokha nangkha tini borokno nugui chung simi bukto bukia je Tripura hasteo je tongnai rok wanjui ungthung thuruk bosong ungthung bebak bosong rok ni bisingo bo wanjui bosong ni bisingo tini khubui kurui ekdom tolani borok non chung nugui mankha amo hai dopharok ni bagui no chung tini samung khlainani hinoi bokha nangoi chung tini nongkhor laijak phan soton laijak aboni bagui no chung borok no protishuti dibukha je norok chungno logeri di I chini paithakni chobao norok no chung chebanai norok no chung nainai chini sarkar phaimani yagulo hnai chung borok no kok ruoi ma phaika।
lukurongni response bahaiman lukurongni response belai kheno kaham oro taisani friend circle no kabangma manjak malaikha tini baksa borok chung nugoi kabo kapkha kuni katham nok nukhumrogo hamya chaya rok botongo babang chung nai pheliga abuni bagino joto tripura basi no bang koinale musungo chungno tripura mo thano chungno help khlaioi সাহায্য খাই তাকলাই যাতে जों জয় যুক্ত মানানি যিনি ত্রিপুরা মথা সংগঠন जों গ্রাক খাই जों বিধানসভাও থাঙ্গই অ কুড়ি দফারংনি বাগৈ जों সামং খাই মানানি কক সাওই মানানি আবনি বাগৈ আং চাইতক মংনা হারাই দङ buskang 16 tariko election nai o election of 45 Komalpur joyungoi daman abono teitam sanam yes জয়িংই মাননাই আনি বিশ্বাস বরকনি প্রতি লুকুরংনি প্রতি শুধু আনি ত্রিপুরা দফানি প্রতি ইয়া ওয়ানজুই লুকুরংনি প্রতি বা আনি বিশ্বাস দङ বরক जोंनो বুট দিনাই ঠিক জায়গাও বুট দিওই বরক जोंनो জয় যুক্ত খাইনাই